Pian silahkan teliti ja. Yang ulun sampaikan ni apakah filsafat, apakah empiris kah? Sebuah pengalaman kah? Nang melihat, nang mendengar ini filsafat lah. Ada filsafatnya lah. Cari pang. Komen di kolom komentar ini nah. Ulun kawa nunjukkan filsafat. Contoh. Sayangnya ini media sosial, jadi anu ulun terbatas. Apa, tunjukkan ulunnya terbatas. Sebuah triplek, sebuah triplek bila ditaruh di, ulun menggunakan bahasa Indonesia lah, kalau sahabat yang di sana kada ngerti kan, ada berbagai komentar gitu nah, karena ulun terbiasa dengan bahasa Banjar. Sebuah triplek ditaruh di atas disebut pelapon, ditaruh di lantai disebutlah lantai di bawah, ditaruh di dinding disebut di sini, disebut di dinding. Nah, sekarang ketika zat Allah Ta'ala itu diletakkan pada manusia disebut pian ngarannya lah. Zat Allah Ta'ala itu ditaruh di air disebut air, ditaruh di pohon disebut pohon, ditaruh di binatang disebut binatang, ditaruh di tanah disebut tanah, dan lalu anggapannya seluruh semesta ini. Lalu apa filsafat itu gugurnya? Itu kayak itu filsafat. Oke, yang melihat, yang mendengar itu pang, yang mengadakan semesta serta wujud pian nih, dari mana tuh? Pian kada mengalami, mun kada melihat, kada mendengar, ada harapan kamu nah. Kada bisa mengalami pian. Pengalaman itu dari nang melihat, nang mendengar. Adanya semesta ini serta diri kita nang pecungkungan-kecungkungan ini, yalah, kayalah, guru lah, itu dari nang melihat, nang mendengar. Artinya apa? Menuju kepada perjumpaan, menuju kepada pengalaman, mengalami. Nang disampaikan banyak-banyak beredar ini kan itu semuanya filsafat, teori, konsepsional. Nah, takacak filsafat lah. Nah, takacak filsafat tam. Nah, kasihan aja nang sudah bulik-bulik nih nah. Tabawa bulik ilmunya sampai ilmu filsafat nang bawanya ke alam sana. Dimintakan orang pertanggungjawaban diri kada sempurna. Yang seharusnya diamanahi sudah dari awal itu nang melihat, nang mendengar. Dan ingatlah ketika Aku menjahirkan engkau dari sulbi bapakmu, mengeluarkan engkau dari sulbi bapakmu, dan Kuberi nang melihat, nang mendengar, serta hati nurani, wadah tajalinya ilmu pada diri pian-pian itu nah. Nampak lo sudah, nampak, jumpai itu, alami itu dalam keseharian pian. Nang tahu tu nah ditaati, dipatuhi, di situ pian makamnya dapat takwa, di situ makamnya dapat kanaah, tawadu, nampaklah sifat sidik, amanah, fatonah, tablig. Nah, itu yang memancar ke semesta ni nah. Lalu dipadahkan rahmatan lil alamin. Disebut kada disebut sudah bergelar Muhammad, disebut kada disebut sudah kenyataan Allah. Ada pengakuannya lagi lah. Tinggal begawi pian. Hah? Becari, membari makani anak bini. Hah? Masya Allah. Inilah yang hak yang ulun sampaikan ini adalah yang tersirat, bukan yang tersurat. bukan dalil melainkan majlulnya. Nah, karena dalil itu berasal dari majlul. Karena yang tersurat itu berasal dari yang tersirat. Alam semesta ini beserta diri batang tubuh kita ini berasal dari nang menampakkan nang mana, nang melihat, nang mendengar, nampak diri ilmu pada diri pian, bertajalli pada nurani pian berkalam. Kenapa tuh kada dipatuhi? Kenapa kada diasi? Kenapa kada ditaati? Sehingga kalau kita kada menaati, kada mematuhi, lihat ayat Quran, buka surah Al-Baqarah. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adzabun adzim. Makanya urang nang kada mematuhi itu mangaramputi urang lah, kena mendustai urang lah, membunguli urang lah, lahirlah resah, gelisah, gundah, gulana, benci, marah, pasti tertutuplah, pasti terhijablah, pasti terdindinglah nang mendengar, nang melihat itu, serta ilmu pada diri pian tuh. Pian, nah, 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 pian nak tahu lah, nang melihat tuh. Nah, ulun contohkan, masya Allah, berapa kali ulun contohkan, nah, dalam penyampaian ulun. Luput kah? Nang kayak ini luput kah? Oh, pajam aja gin dah. Nah. Luput kah ke sini kah? Kada lah. Ke sini, no. Darah pian tuh beredar, luput kah? Pernah lari kah? Atau timbul teka, pina camuh? Peredarannya pas kalau matahari beredar siang malam tuh siapa tuh yang matur? Nah, melihat. Tuh Nur Muhammad. Dikira nang melihat tuh di mata diandak lah. Bukan. Nang mendengar tuh di telinga diandak lah. Lain. Nang melihat tuh meliputi sekalian alam nih nah. Meliputi sekalian alam. Tajallinya nyata di diri pian. Mudah-mudahan ini bisa dipahami. Kira-kira jelas lah dulu tentang masalah nang melihat, nang mendengar nih. Pian voting aja. Tanya aja sama orang nang tuli dari lahir. Tanya aja sama orang yang buta dari lahir. Tanya apa yang dialaminya tuh. Malah cepat itu, pian. Kalau kita nang hawas, kalau kita nang kada tuli ini, itu perlu masuk dulu kita kepada nang melihat, perhatikan nang melihat, perhatikan nang mendengar. Kita berada di dalam nang melihat, berada di dalam nang mendengar, baru ketemu nang haknya itu. Jangan pian pahami sifat lain. Mun sifat itu melihat, mendengar. Ini nang mendengar, nang melihat, yang melihat, yang mendengar. Substansi melihat, substansi mendengar, sang melihat, sang mendengar. Orangnya itu nah. Ini terbaru dari YouTube. Bagi pemirsa, penonton, dan penikmat, serta pengguna YouTube yang kami hormati. Anda bisa mengucapkan terima kasih kepada channel YouTube yang Anda sukai, dan Anda anggap sebagai pemberi hiburan atau manfaat pada Anda. Ucapan terima kasih itu sudah kami sediakan di bawah video yang sedang Anda tonton. Cobalah Anda geser bagian like, komen, share, dan seterusnya sehingga Anda menemukan tulisan bertuliskan terima kasih atau Super Thanks, dan langsung Anda tekanlah tombolnya, serta beri ucapan terima kasih dan hadiah kepada channel yang Anda sukai dan Anda anggap sebagai pemberi manfaat kepada Anda. Ucapan terima kasih Anda kepada pemilik channel atau konten kreator yang Anda sukai dan Anda anggap memberikan manfaat pada Anda sebagai penghargaan Anda yang tiada nilai dan tiada batasnya. Selamat mencoba dan selamat berpartisipasi dalam YouTube kami, dan ikutilah panduan dalam video ini. Terima kasih atas perhatian Anda dan dukungannya kepada channel yang Anda tonton pada saat ini. Sayyid Ahmad Al-Waris TV, edukasi Nusantara tercinta. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih min jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbi firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Innallaha sami'ul alim. Innallaha ghafurur rahim. Innallaha yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah mencintai dan menyukai orang yang bertaubat dan mensucikan dirinya. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulullahu nabiyul karim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam damai, salam cinta, kasih, dan sayang semesta, salam cerdas selaras, salam satu keberadaan. Rahayu, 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 sahabat kesemuanya, senusantara, sabarataan dingsanak-dingsanak ulun. Alhamdulillah, kita berjumpa kembali dalam satu wahana channel, yaitu channel Sayyid Ahmad Al-Waris TV, yang dimana mudah-mudahan channel ini bisa menambah wawasan, menambah pengertian dan pemahaman tentang jati diri dan jati kehidupan kita. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan harapan demi harapan dari Bang Sayyid di sini, semoga para sahabat sabarataan kesemuanya selalu di dalam limpahan rahmat, barakah, hidayah, serta syafaat dan inayah keberlimpahan diri Sang Maha Suci. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kabul, kabul, kabul. Ya, para sahabat kesemuanya, mengutip dari pertanyaan komentar dari sahabat-sahabat pemirsa Sayyid Ahmad Al-Waris, baik dari komentar yang ada di video-video penayangan informasi penyampaian Bang Sayyid tentang jati diri dan jati kehidupan, dan ada pula komentar atau yang bersifat pertanyaan dari via WA pribadi Bang Sayyid. Para sahabat, ini ada tiga poin ya yang Bang Sayyid simpulkan ini. Ya, mungkin tajuk untuk kali ini, pertanyaan ini yang Bang Sayyid mau sampaikan. Mudah-mudahan ini bisa bermanfaat, bisa menjadi sebuah pemahaman dan pengertian, serta yang lebih utama kita mengalami sehingga kita menjumpai akan jati diri kita dan kita benar-benar bisa menyadari dengan kesadaran murni, dengan kesadaran tertinggi jati kehidupan kita yang sebenar-benarnya. Itulah tujuan hidup kita yang sebenar-benarnya. Jadi ada salah seorang dari para sahabat menanyakan tentang masalah hal melihat yang mendengar. Nah, ini karena Bang Said sekali lagi menekankan yang dikatakan atau yang disebut bahwasannya akan diri engkau yang sebenar-benarnya itu adalah diri yang sebenar-benarnya itu bukan napas, bukan nyawa, bukan ruh, tapi tiada lain, tiada bukan diri yang sebenar-benarnya engkau itu adalah nang melihat, nang mendengar, yang melihat, yang mendengar, sang melihat, sang mendengar, substansi yang melihat, substansi yang mendengar. Artinya, kalau bahasanya di sini Bang Said menekankan substansi. Kalau bahasa urang Banjarnya, itu urangnya. Nah, gitu. Mantap. Nah, ini artinya yang melihat, yang mendengar, nang melihat, nang mendengar ini bukan sifat. Bukan sifat. Bukan pada mata, juga bukan pada telinga. Kalau pada mata itu penglihat namanya, kalau pada telinga itu pendengar namanya, disebut sifat mendengar dan sifat melihat. Namun yang dimaksud di sini oleh Bang Sayyid adalah nang melihat, nang mendengar. Pada diri pian itu telah nyata dan telah nampak yang dikatakan Nur Allah dan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kedudukan Allah dan kedudukan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi terkait ini Bang Said diberi pertanyaan oleh para sahabat atau salah seorang sahabat di sini, yaitu Bang, bagaimana kalau orang itu buta atau tuli? Nah, ini ada di komentar YouTube Bang Sayyid. Silakan lihat pada video terdahulu, ada komentarnya itu. Bang Said sematkan paling atas. Dan Bang Said mengucapkan terima kasih atas pertanyaan ini, dan kali ini akan Bang Said jawab dengan sejelas-jelasnya dan mudah-mudahan ini bisa dipahami. Dan pertanyaan yang kedua, ini ada yang menanyakan via WA melalui via WA ulun pribadi, yaitu tentang ruh. Waduh. Karena ruh ini menjadi sebuah fenomena dari zaman ke zaman karena tertahan atau pemahamannya sebatas apa yang dijelaskan di Quran, "Wa yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruh min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Di situ. Ya, artinya minta jelaskan tentang ruh. Sebenarnya video tentang ruh ada sudah di bawah-bawah nih. Cari pian ada. Cuma ulun ulang sekali lagi, mudah-mudahan ini kawa dipahami. Jadi pertanyaan yang ketiga tentang pintu kematian. Uma, di mana pintu kematian itu, Bang Sayyid? Nah, di sinilah ulun akan menjawab tiga poin ini, dan tolong video ini disimak sampai selesai supaya ini mudah-mudahan bisa jadi manfaat, buah pengertian, sehingga bisa mengalami dan berjumpa dengan yang sebenar-benarnya pada diri yang hak itu sendiri. Diri hak tuh ada wadah pian tuh. Nya kadada di lain. Di wadah pian. Inggih. Minum dulu ulun. Jadi akan ulun jawab pertanyaan pertama. Mohon maaf Bang Sayyid, ulun mau bertanya, bagaimana kalau orang itu buta ataupun tuli? Kata buta, kata tuli, ada yang dimaknai secara apa? Secara tersurat dan tersirat. Kalau makna yang tersurat artinya buta akan penglihatan pada mata ini nah, jahir, tuli akan telinga nih. Nah, nih. Nah. Nggih. Jadi yang namanya Kalau harfiah atau secara harfiah kayak itu, tapi kalau secara anu ada jua kan bahasa buta itu artinya buta pada pandangan mata hati, buta kesadaran. Nah, ada jua ini artinya tidak bisa melihat. Jadi mungkin yang dimaksud sahabat ini mungkin orang itu buta, dasar buta kada melihat lalu, ibarat orang betungkat tuh nah bahahar. Nah, mun tuli kan kada mendangar, dikiau aja gin bilang nyaring, dikiau kada mendangar, ha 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 ya. Nah itu. Ada yang buta itu dari lahir, ada yang sudah beranjak dewasa ataupun buta di lantaran apa? Lantaran ada penyakit ataupun apa, sama jua tuli. Kalau tuli itu mungkin dari lahir dan apa namanya? Dan mungkin ada penyakit lalu tuli. Nah, itu bisa terjadi kan itu. Nah, yang Bang Said akan jelaskan di sini dari lahir sekalian. Butanya dari lahir, bawaan dari sananya, tulinya dari lahir. Kalau misalnya inya itu melihat, lalu mungkin beberapa umur berapa, inya sudah kawa dari pandangan visualisasinya ini, kawa membedakan. Ada gambaran kan sudah di otaknya ini nah, yang menangkap dari visualisasi cahaya yang merambat pada retina mata. Ini nih. Contoh ini aja nah. Artinya benda mancis ini sudah direkam oleh otaknya bahwasanya ini mancis. Bemimpi inya melihat mancis, tahu inya tuh mancis karena sudah ada di dalam otak. Sama mendengar. Artinya sudah ada rekaman, berarti itu ada sebuah benturan benda. Bemimpinya pun kan kada pakai telinga, di otaknya pun merekam, udah tersimpan memori itu. Maka oh itu ada sebuah benturan, mungkin bunyi lonceng dan bunyi-bunyian lainnya, termasuk bunyi senandung-senandung dan musik-musik. Apakah itu yang melihat? Apakah itu? Bukan, sekali lagi bukan. Sekali lagi nah, bukan, lain itu yang Bang Said maksud, lain, bukan pada mata, bukan pada telinga, bukan. Masya Allah. Nah, ini Bang Said tegaskan di sini. Makanya ini dari lahir nah, dari lahir ini kada ada lalu misalnya, tapi mustahil, mustahillah seseorang itu dengan kelahiran buta dan tuli dua-duanya, itu mustahil. Pian silahkan cari seluruh dunia nih, adakah manusia nih lahir dengan dua-duanya buta dan tuli? Silahkan cari. Kalau ada, silahkan komen di bawah nih. Nah, komen atau di via WA ulun. Karena di sinilah letak keadilan diri Maha Suci itu. Karena Maha Suci itu akan menempatkan tajalli dirinya pada salah satu ini, walaupun satunya kadada. Misalnya orang itu buta, pasti ia diberi nang mandangar. Misalnya orang itu tuli, pasti diberi nang malihat. Lalu bertajallikah dua-dua? Bertajalli walaupun orang tu buta ataupun orangnya tuli. Di mana buktinya? Di mana buktinya? Bukti itu. Wah. Voting kita, voting. Voting, silahkan, silahkan cari literatur atau keterangan, ya, orang-orang yang buta itu dari lahir. Apa sih keterangannya itu apa? Apa itu keterangannya itu apa? Ah, itu. Apa keterangannya itu? Orang yang buta dari lahir ditanya, pasti ia menyebutkan, Saya tidak tahu dengan bentuk, tidak tahu dengan rupa, tuh pasti kayak itu. Lalu apa yang dilihat? Dia bisa menjelaskan sebuah kekosongan, sebuah kekosongan, sebuah kehampaan. Nah, jelas banar itu yang melihat. Nampak, makanya orang buta tuh paling cepat dapatnya daripada nang awas kayak ini nah. Iyalah, iyalah, Kai lah. Iyalah, Guru lah. Nah, bersyukur bagi orang yang kalaunya dapat ilmu nang ini nah, orang tuh dalam keadaan mulai lahir butanya tuh bersyukur cepat dapatnya, karena di situlah kehadiran diri yang sebenar-benarnya. Karena orang yang hawas atau melihat dengan retina matanya ini sudah terbiasa dengan rupa dan bentuk, sehingga terjadi jiwa keluar pada diri nang ada nih. Itu kamera, ini mancis, ini rokok. Keluar terus sehingga terjadilah berbagai macam hentakan pada diri ini dalam dada ini. Sedangkan nang mendengar, dengar ini, dengar itu, dengar ini, itu kan semua tersimpan di dalam otak itu. Nah, yang mendengar pastinya tuh melihat aja. Matanya hawas, salah satunya pasti diberi Tuhan itu, diberi Subhanahu wa Ta'ala itu. Tanya poting, silahkanlah komen nih nah di kolom komentar nih kalau ada gitu nah. Nah, silahkan. Nah, pasti ditanya orang, apa yang pian dangar, wahai pian? Nah, nang disebut orang nang tuli tadi, kada mendangar tuh. Kalau orang Banjar menakuni, apa kada napa-napa aja nya. Kada tahu, kada mendangar apa-apa. Makanya orang tuli itu pasti bisu, karena inya kada kawa mendangar suara, kada kawa bepandir, kada tahu bahasa. Jadinya. Nah, karena kadada rambatan, rambatan apa namanya? Rambatan vibrasi, rambatan bunyi, getaran itu nah yang ditangkap oleh gendang telinganya. Sedangkan suara-suara apa pun di dalam hatinya, inya kada mau bersuara apa-apanya. Kada mau. Inya tenang banar tuh. Nah, itu orang tuli tuh. Kada tapi gerunuman, cepat jua orang nih dapat. Ada nang mendangar-dangar nih lambat. Kenapa jadi lambat? Karena dua sisi adanya. Ada nang mendengar telah jahir, ada pula nang didangarnya. Allahu Akbar. Pian silahkan buktiakan. Nah, itu komen di sini. Makanya itu pian kalau orang nang buta dari lahir, pandangannya tembus menembus itu. Dikira pian kada melihat bujur lah. Nang melihat tuh kada terbatas di mata pian. Nah, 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 pian nak tahu lah nang melihat tuh. Nah, ulun contohkan, masya Allah, berapa kali ulun contohkan nah dalam penyampaian ulun. Luput kah? Nang kayak ini luput kah? Kupajam aja gin dah. Nah. Luput kah ke sini kah? Kada lah. Ke sini noh. Darah pian tuh beredar, luput kah? Pernah lari kah? Atau timbul teka, pina camuh? Peredarannya pas kalau matahari beredar siang malam tuh siapa tuh yang matur? Nang melihat. Tuh Nur Muhammad. Dikira nang melihat tuh di mata diandak lah. Bukan. Nang mendengar tuh di telinga diandak lah. Lain. Nang melihat tuh meliputi sekalian alam nih nah. Meliputi sekalian alam. Tajalinya nyata di diri pian. Mudah-mudahan ini bisa dipahami. Kira-kira jelas lah dulu tentang masalah nang malihat nang mendangar nih. Pian voting aja, tanya aja sama orang nang tuli dari lahir, tanya aja sama orang yang buta dari lahir, tanya apa yang dialaminya tuh. Malah cepat itu pian. Kalau kita nang hawas, kalau kita nang kada tuli ini, itu perlu masuk dulu kita kepada nang melihat, perhatikan nang melihat, perhatikan nang mendengar. Kita berada di dalam nang melihat, berada di dalam nang mendengar, baru ketemu nang haknya itu. Jangan pian pahami sifat lain. Mun sifat itu melihat, mendengar. Ini nang mendengar, nang melihat, yang melihat, yang mendengar. Substansi melihat, substansi mendengar, sang melihat, sang mendengar. Urangnya itu nah. Maksud ulun tuh kaya itu. Jadi pertanyaan yang terkait pertanyaan yang kedua pulang tentang ruh. Masya Allah, ruh. Ruh. Bang Said ulang kembali, manusia tidak semuanya memiliki ruh. Manusia kebanyakan hanya memiliki jiwa dan tubuh. Kalau seseorang itu telah memiliki ruh, dia tidak memiliki tubuh yang kasar lagi. Dia hanya bertubuh ruh, bertubuh cahaya yang diliputi oleh diri maha suci, yang diliputi diri hak maha suci, yaitu nang mendangar, nang melihat. Kayapa caranya nih supaya mendapatkan diri yang beruh itu, kayapa? Nah, perhatikan yang melihat. Apapun insiden yang terjadi di hadapan kita nih, nah, mau apa kek, mau apa kek, jangan keluar dari yang melihat. Hening aja, damai aja, tentram aja. Itu dulu caranya. Apapun insiden yang terjadi di hadapan kita, yang didengar kita nih, nah, ini khusus di jahir nih dulu, di jahir. Yang saya dengar apa, jelaskan yang jahir dulu. Hening aja, damai, tentram aja. Ketika pian meriadohkan itu, ketemu pian satu diri yang disebut Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Tuh diri yang sebenarnya. Hanyar di jahir. Perhatikan pada suara yang gemuruh pada diri pian. Jangan itu diumpati. Jangan itu kita campuri. Kita tetap berada pada nang mendengar apapun insidennya yang ada di dalam diri kita. Apabila kita tercampur, apabila kita mengikuti insiden-insiden yang terjadi baik di luar maupun di dalam, maka jatuhlah kita berjiwa dan tiada lagi beruh. Memiliki jiwa dan tubuh disebut manusia yang dikatakan di dalam Al-Quran, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas." Nah, itu dulu. Nah, lalu Nang mandangar ini akan menampakkan dirinya pada nang malihat. Nampaklah ilmu pada diri itu nang tahu, la hurufin la sautin, saking heningnya, tenangnya, damainya, tentramnya. La hurufin la sautin ada pada diri pian yang selalu ada di mana pun pian berada. Wa huwa ma'akum ainama kuntu. Ada kalau nang tahu tuh. Sampai pian di dalam lubang semut pun tahu. Sampai suara hati pian pun itu tahu. Siapa itu namanya? Itulah Rasulullah yang mengatakan, "Ana Ahmad bilal mim." Akulah Ahmad tanpa huruf mim, yaitu Ahad. Qul huwallahu ahad. Ilmu ini dari perbendaharaan yang tersembunyi di dalam nang mendengar, nampak pada nang malihat, lalu pian kawa tahu, oh, habang, hijau, kuning, rokok. Mancis. Tapi kok jatuhnya ke mancis? Kenapa mancis ini hanya menampakkan, mancis ini hanya media untuk menampakkan nang tahu tuh? Lantaran tahu tuh mancis ini nah mengenal. Paham lah, paham lah nih, yo. Berapa kali dah Bang Said menjelaskan mancis nih lah. Nah, Bang Said memandang nih. Tahu mancis, tahu, tahu. Yang tahu mancis tuh nah, nang tahu itu tuh diri. Nang ahad lah. Nah, itu. Lalu berkalamnya pada nurani, nurani yang hening, yang memancarkan sifat daripada kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama basar, kalam. Tujuh sifat yang dianugerahkan oleh diri Maha Suci kepada diri nurani itu, itu yang kita emban sebagai amanah. Jangan dikotori, jangan dirigati, jangan dinodai. Apabila itu ternodai, di mana ketika ternodai itu? Ketika pian itu kada mematuhi, kada menaati, tiada ada peduli lagi dengan diri nang tahu, yang awalnya itu dari perbendaharaan tersembunyi, yaitu nang mendangar, nampak kepada diri nang melihat, nyata ilmu nang tahu atau diri tahu itu. Nah, berkalamnya di nurani pian. Ketika berkalam, kenapa kada dipatuhi? Ketika manusia pian tuh berbuat salah, berbuat A, B, C, D, dia akan menariknya, dia akan menasehatinya, dialah yang menjadi segala penolong kita. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun ma anittum harisun. Nah, di sini, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Inya kasih sayang lawan urang nang mukmin, nang taat, nang patuh. Bila pian taat dan patuh, semua urusan pian diserahkannya, dituntaskannya. Itu yang memancar ke alam nih nah. Dan akan dibalikan alam dan akan dianugerahkan ke kita melalui si nang tahu itu, ilmu itu. Coba praktekkan dalam hidup. Ketemu pian, Arafah pian. Lalu di sinilah pembenaran, wa yas'alunaka anir ruh, qulir ruh min amri rabbi. Amar, perintah. Kok kenapa, kenapa kada dipatuhi? Itu dulu. Sehingga ketika kita taat, patuh, dan tunduk, ini pun ranai nah berbuat lakunya menjadi diri Islam, perkataan dan perbuatan rahmatan lil alamin. Nampaklah sudah diri Ahmad dari sini nah sampai ke sini nah. Itulah ruh. Jadi jangan jauh mencari ruh. Nih, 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 nah. Nah, nah, inilah ruh. Asal jalannya nang itu tadi. Amun jalannya jiwa, itu jiwa bertubuh ini, bukan Muhammad, manusia. Manusia mengaku Muhammad, kada boleh, sesat. Amun Muhammad kada baakuan, nampak dari perkataan dan perbuatannya. Ketika si jiwa itu tunduk pada nurani itu, diri iman namanya, lalu nyatalah sifat kanaah, nyatalah sifat tawadu. Karena bermuara dari sifat diri Muhammad, yaitu nang melihat daripada diri Allah, nang mendangar jatuh kepada diri Rasul untuk menyampaikan. Makanya laqad kana Rasulillahi uswatun hasanah, dicontohakannya ni nang baik nah, nah, ni nang jahat nah, jangan diumpati nang jahat, ini nang baik nah gawi. Kenapa kada taat? Kenapa kada patuh? Karena takwanya di sini. Disuruh manusia tuh, ya ayyuhan nas ittaqullah. Ah, kaya mintu. Nampak lo ruh sudah. Emangnya ruh di dalam, emangnya ruh di luar, nyata nih nah. Ruh itu bernama Ahmad, disaksikan oleh Ahad. Nah, mana Ahad? Oh, ilmu tadi itu nah. Ahad. Muhammad lawan Rasul itu esanya pada, Muhammad lawan Allah itu esanya pada Rasul, yaitu diri nang tahu ilmu itu nah. Jadi ulun ambil kata bahasa Arab ilmu, kalau bahasa kitanya nang tahu, yang tahu, yang seraba tahu ada pian tuh nah, ada kalau walaupun pian ke lubang semut kah, kemana kah, sampai hal-hal aib pian yang paling pian sembunyikan tahu itu. Anak bini siapapun, teman terdekat siapapun, handai tolan, ada yang tahunya pian aja yang tahu. Nah, yang tahu itu tuh nah. Itulah diri yang sebenar-benarnya yang harus pian akrabi sehingga pian berjumpa. Arti berjumpa tuh hadir sampai ke sini nah, hadir ini hadir. Nang namanya Ahmad minallah, Muhammad Aminullah. Benarkan dah. Nah, ruh itu sutil banar, nyaman banar. Mencari ruh fenomenanya bertahun-tahun. Makanya disebut wa yas'alunaka anir ruh qulir ruh min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi. Nah, ya kalau illa qalila, sedikit. Kalau dibari ilmu tuh sedikit, bah, pian nang tahu tuh kada banyak pendernya. Jangan nih, sedikit aja. Allahu Akbar. Sekian ratusan tahun cari ruh. Lah, nampaknya di sini nah. Tapi bila pian di jiwa, selesai. Itulah manusia. Maka kita ini tiada bertubuh, hanya berruh semata. Diliputi oleh diri nang melihat, nang mendengar, kenyataan diri Maha Suci itu sendiri. Apalagi yang dicari dalam hidup nih, ya kan? Kada ketemu pian mun bahaluat, kada ketemu. Meditasi pun kada ketemu pian, patrap samadhi pun kada ketemu. Di keseharian pian inilah yang pian bisa berjumpa. Benar, keseharian nih. Karena pengalaman Bang Said dari keseharian ini jua ketemunya. Bukan semasa waktu di haluat, bukan semasa waktu di apa, meditasi atau patrap, bukan. Patrap itu sebuah gambaran aja nanti, gambaran suwung atau gambaran kekosongan semata, ya nang melihat. Ternyata hasil patrap, hasil patrap akan dijumpai, akan kita alami, yang benar-benar alami pada keseharian. Nang melihat tuh pian batampai bujur-bujur, mun pian masih nang tahu tuh, nang melihat tuh batampai bujur-bujur hadir pada diri pian itu. Nang mendangar tuh hadir pada diri pian tuh. Ilmu itu makin menceronong, memancar itu cahaya itu di nurani pian tuh nah, sehingga sampai ke sini nah. Nah, itu ruh, ruh, ruh semata. Bila pian tenang, itulah Ruh Kudus ngarannya. Bila pian memandang urang tuh nah, kasihan maras, ada urang minta-minta, makasihannya maras membari duit lawan urang, maras melihat, itu Ruh Rahmani ngarannya. Nah, diri Muhammad lo tuh. Bila pian melihat binatang aja, siannya kucing ya. Nah, siannya kucing ya. Bari makani ja. Nah, hayawani tuh. Ai, puhun-puhunan jangan dirusak. Nya pun handak hidup jua aja. Getaran di hati itu nah ada. Getaran pada diri itu nah. Nah, ulun sebutakan dah. Ngarannya apa? Ruh, ruh apa? Ruh nabati. Pian melihat nang kaya ini. Nah. Jangan nih iklan kan. Ini aja contohnya nah. Iklan ini. Nah, ini, nah, nah. Nih, bagusnya memandang, indahnya, cantiknya, ruh jamali. Oh, itu eloknya aja. Wis, melihat bebinian. Lain itu bahaya tuh. Mun keluar pian jadi nafsu. Birahi gurunya. Nah, itu jiwa tuh. Tapi bila hanya sekedar memandang keindahan, nah, di situ kedudukannya. Makanya kan pandangan pertama itu kada dosa aja, mun dua kali, nah itu yang dosa. Itu maksudnya tuh kayak itu. Pandangan pertama tuh kadada nafsu situ. Nya awal, tek, jangan melihat nampaiakan. Nah, nah, nah lah. Ini nang bujang-bujangan nah. Nang masih bujangan, bebinian kalalakian, nang jar urang ilmu pengasih bahari nah, bang saya titipakan nih nah. Ya Allah, mudah-mudahan ini bermanfaat lah. Nah, orang tuh nah, misalnya lelakian atau bebinian kalah, bila bebinian mandang lakian tuh bungas, apa, ganteng ya. Kalau lelakian kan bungas, apa, cantik ya. Nah, yang memadahakan cantik, yang memberikan getaran cantik ataupun bungas atau ganteng tuh nang melihat kada? Coba pian kada melihat. Kada tahu pian ngaran bungas, ganteng, cantik, elok itu kada tahu, indah kada tahu. Jadi nang sebenar-benar cantik, bungas, elok tuh nang melihat, pakai nang melihat tuh nah, pakai Nur Muhammad tuh, itulah pengasih nang paling harat di dunia nih. Pakaian sekumpul ini. Iyalah kai, iyalah guru, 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 oh guru. Kada tersalah lah guru. Sedikit anunya, iklan anunya apa jurang tuh, apa, sekilas info. Berokok ulun nah. Supaya kada tegang, ada tetawanya jua ya Allah. Allahu Akbar, dini hari sudah. Jadi nang melihat, nang mendangar inilah diri yang sebenar-benarnya. Berkalimahkan nang mendangar la ilaha illallah, berkalimahkan nang melihat Muhammad Rasulullah. Lalu asyhadunya di mana? Nang tahu, itulah saksi. Itu. Nampakan bujur-bujur nah di sini nah. Nah, di sini nah. Nah, nah sampai ke sini. Nampakan bujur-bujur. Itulah diri hak, diri yang tiada bernama, hah? Tiada berzat, tiada bersifat, tiada beraf'al. Kalau sudah kayak ini pang, apa nih ngarannya nih? Nih, ini gerak apa nih? Bila pian nilai nih, bila pian nilai, pasti pian sambat rokok nih ya. Itu pian nilai, itu jiwa pian gugurnya. Coba jangan dinilai. Itu ruh. Ruh tuh kada ada penilaian. Ruh tuh kada tahu dipanas, kada tahu dihujan. Kada tahu disakit, kada tahu dinyaman. Nang tahu sakit, tahu nyaman tuh jiwa. Nah, situ aja meminandui diri. Nang mana jatuhnya? Memiliki ruh kah atau di jiwa kah? Coba tenang. Tenang tuh netralnya. Ada perbuatannya lah. Hah? Hening tuh ada perbuatannya lah. Ada lakunya lah. Ranai. Yang ketiga, dari poin yang ketiga lah. Bang, di mana? Nah, ini mana nih? Bang Said, di mana pintu ruh? Eh, pintu ruh aja. Pintu kematian. Uma, mencari lawangnya kematian kayak mana? Emangnya handak mati kah? Mencari pintu kematian tuh handak mati kah? Berarti mun handak mati hidup dengan jiwa. Ah, mati tak? Tapi bila pada diri yang mendengar, yang melihat, ada kematian itulah. Nang tahu si ilmu pada diri pian tuh dilahirkan kah itu? Babah kah? Bemama kah? Mana mamanya? Mana abahnya? Hah? Nang melihat tuh bisa kah membaca? Yang bisa membaca tuh otak pian. Otak ini kan macam-macam. Untuk pendengaran temporer, untuk penglihatan oksipital, parietal, hah? Prefrontal di sini yang megang memori nah. Ini bilanya tebentur ini, bila tebentur ini nah. Ini bila tebentur kada pingatan orang tuh. Karena saraf otaknya terganggu. Tapi bila pian di ilmu, pada ilmu pian bertumpu kehidupan kita nih di sini nah kebanyakan. Pian di ilmu itu kada perlu diingat, mencerocos rongan. Itu ilmu namanya. Itu diri hak. Rasul itu diakui kada diakui jelas benar nampak pada diri kita. Semua orang ada, baik itu orang Islam, semua makhluk, semua makhluk yang disebut ada nurani lah, ada nurani nampak nang tahu tuh. Tapi kalau binatang pepohonan dada. Itu maksudnya. Nah. Pintu kematian. Adakah? Mungkin ulun bujurakan kata-katanya nih lah, mungkin jalan bulik gitu nah lah sahabat lah. Terima kasih dulu nah tatakunannya sahabat tuh di sana. Harapan sehat selalu, semoga selalu dalam limpahan barakah, hidayah serta syafaat, anugerah keberlimpahan diri Maha Suci lah. Amin amin ya rabbal alamin. Kabul kabul wal bi barakati innahu samiul basir. Jalan bulik kaitu nah, jalan bulik kalau ulun buka sedikit lah karena ini vital banar pang. Mudah-mudahan ini kawa ditarusakan dengan pengertian pian lah, karena ini sebenarnya untuk menjelaskan ini ulun harus berhadapan, kada kawa dari ini, dari ini kada kawa, takutnya salah paham gitu nah. Cuma ulun buka bayangannya. Tapi yang bisa kembali ini adalah ruh, diri ruh. Nih, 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 ini nang tadi lah, nang ulun jelaskan tadi nah. Jiwa kada kawa. Makin ini si tubuh, bulu, kulit, daging, darah, urat, tulang, sumsum, otak kada kawanya, pasti dihancur urang, diurai berataan. Asalnya apinya kembali ke inti api, asalnya inti tanah Tanah kembali ke inti tanah, asalnya angin kembali ke angin, asalnya air kembali ke air. Prak, selesai. Bongkar aja pian yang ada tertanam-tertanam di dalam bumi itu. Jadi apa? Diri ruh lah. Itu dulu. Ulun menekankan diri ruh. Yang dapat ruh sudah. Ruh itu kenyataan diri ilmu. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Dia akan kembali kepada nang melihat, dia akan kembali kepada nang mendengar. Lenyap kesudahannya. Itu aja yang bisa ulun jelaskan. Pintunya tuh di situ. Nang mendengar itu nah pintunya. Lah. Makanya mun handak tahu pintu nang itu, perhatikan bujur-bujur nang mendengar tuh. Ketemu apa pian di dalam nang mendengar tuh? Di dalam nang mendengar tuh nah ketemunya apa? Arafahnya apa pian di situ? Buka-bukaan dah Bang Said nih sebenarnya. Pintunya itu mencari pintu kematian. Kalau nang mendengar, nang melihat, tidak ada kelahiran, tidak ada kematian. Kada bisa disebut awal, kada bisa disebut akhir, kada bisa disebut jahir, kada bisa disebut batin. Ada, selalu ada, senantiasa ada. Nyaman ya orang nyambat, yang ada nih pang ja, yang ada yang mana? Nah, ada pang ja. Nyaman aja pian mun ditakuni orang nang ada nih nang mana, nang tahu tuh ada kalau ada pian. Selalu ada tuh. Nampak nang melihat, nampak nang mendengar kada. Mbah, nyaman pian cariannya. Pian kada perlu mihija dengan baca-bacaan, nang kaini, nang kaini, kebiasaan dengan bacaan lalu terkungkung pada bacaan. Terkungkung kan ngarannya, terobsesi terus pikiran ini kepada bacaan. Coba, coba, coba jiwa pian tuh dibawa tunduk, pikiran pian tuh jangan dibiarkan inya selalu mendeskripsikan, akal tuh jangan dibiarkan selalu mentelaah deskripsi itu, rasa pian jangan dibiarkan selalu menyentuh pada deskripsi itu, hati pian jangan dibiarkan, jangan dibiarkan menyentuh pada gerunuman atau apa juga itu ruhani-ruhani yang selalu bicara-bicara ini dan itu, nuansa daripada akal pikir rasa itu. Jangan dibiarkan. Tetaplah pian pada diri nang malihat, diri nang mandangar tu nah. Pian berada di dalamnya. Itulah yang dikatakan orang itu telah berada pada Baitullah. Di dalam Baitullah. Di dalam rahimakumullah. Nah, itu biarkan diri ini tetap selalu berada di dalam nang melihat, nang mandangar. Jangan jatuh ke jiwa. Jiwa ini berhubungan atau bertalian erat dengan yang di luar-luar nih nah. Dan pandangan jiwa ini terbatas. Tapi kalau nang melihat, nang mendengar ini pandangannya tembus menembus. Karena meliputi semesta ini nah. Semesta ini diliputi. Inilah kenyataan hak diri Maha Suci itu sendiri sehingga sampai ke sini. Nah, nah, diri ruh. Wa yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruh min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Terjawab dah ayat Quran. Nah. Patahnya tentang ruh ini karena apa? Urusan Tuhan ya, ruh tuh kita kada kawa maapa-apai. Masya Allah. Karena apa? Amar di situ nah. Qulir ruh min amri rabbi. Urusan Tuhan. Ya jelas lah urusan Tuhan ruh tuh. Bukti kah? Ulun buktiakan nah. Nah. Sing bukti. Nah, ini yang menggerakkan ini jiwa kah ruh kah? Bila pian menggerak kaya ini sewaktu kaya ini, pian deskripsikan ini, ini jiwa namanya. Tapi kalau pian kada deskripsi nah, ranai pian di sini. Inilah pergerakan amar kulli ruh min amri rabbi. Nah, nah, nah. Tanpa ada kendali ini nah. Kendali utak pian ni nah. Nah, bihimat banar dahulu handak menjelaskan ni nah. Terjawab itu yang jadi fenomena ratusan tahun itu nah, terjawab sudah. Subhanallah. Bang Said, yang handak berokok itu siapa, Bang Said? Wah, kena ada pertanyaan gitu pulang. Yalah, yalah, Kai lah. Yalah, Guru lah. Kan? Ini orang nih tekana takunannya macam-macam. Apa makna rokok lah, apa-apakah? Otaknya nang jalan, kada kesadarannya. Coba buka kesadaran tuh nah. Nang dilihatnya, nang diperhatikannya, gawian nang kayak nah. Gawian nang kaya ini nang diperhatikannya, nang melihatnya kada diperhatikannya, kaya mana kesadarannya kadada lalu. Ini maksudnya tuh nah, bangsa itu bukan menyampaikan nang tersurat nang kaya ini nah, nang tersiratnya ini tersurat nah, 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 tersurat nah, di balik nang tersurat ini tersirat nang melihat kalau nah, nah, nah. Allahu Akbar. Kaya apa lagi dah lawan gerakan dah Bang Saitin nah mencontohakan. Artinya kan Bang Saitin menuntunkan supaya mengalami, bukan teori lain. Teori itu nyaman ai bekisah. Ibarat ulun ambil nukilan nah, ulun bukakan kitab nukilan aja nah, sebuting atau kitab-kitab yang lain, baca nah. Mulai dari A'yan Sabitah, ini dan itu, dengan nama-nama, macam-macam nama. Ujung-ujungnya apa? Peneng kepala, kada ketemu. Itu nah, nang benar. Nang pengalaman hari-hari. Mau ditanya orang yang berokok ini siapa? Ulun jua ai, Bang Said jua ai, siapa lagi? Pian padahkan Muhammad lain, padahkan Rasul lain, padahkan Allah baginnya. Kada mungkin Allah berokok. Berarti bergantung dengan rokok Allah. Lalu siapakah Bang Sayyid? Kan ulun menjelaskan tentang Allah. Lalu siapakah Bang Sayyid? Buka video yang terdahulu tu nah, sudah ada sentilan ulun jelaskan. Yang di bawah-bawah ini nah, bukailah. Ada tuh ketemu pian. Ada sudah ulun urai itu tentang nama diri itu nah. Nama nang satu, nang ke-100 tuh. Tentang Ismul Adam tuh. Pian dipanggil orang misalnya, misalnya atau ulun gin lah, nah, Bang Sayyid, jar orang. Lalu pasti ulun, "Nggih, kenapa?" Nah, ya lah guru lah, misalnya pian ngiau, nah, lah. Nah, dikiau, otomatis nang mendangar dulu mihirip tu kan. Melihat nampak lo, ujuk-ujuk awak ulun ni datang. Artinya nama Bang Said ni sebagai apa? Itulah nang dipadahakan syariat sebagai diri Islam. Nyamannya adalah pian mengaku lagi, tapi sudah menjadi sir-sirullah. Sudah menjadi nurun ala nurin. Ayolah. Kayak itu tuh. Jangan tegang, jangan tegang para sahabat kesemuanya lah. Bawa minum dulu, bawa minum. Bagi yang bisa berokok, berokok dulu. Supaya bisa memahami, supaya bisa memahami serta dalam pengertian pada kesadaran, apalagi sampai kesadaran yang bujur murni. Apa sih kesadaran murni itu, Bang Said? Kesadaran tuh apa dulu? Kesadaran tuh ingat, tuh kesadaran yang dimaksud kesadaran ingat. Nang murni itu mana? Ingat yang hening tuh nah, hening pada diri pian tuh nah. Nah, itu kesadaran murni itu. Kesadaran tertinggi sudah, karena hening ini adalah energi tertinggi di semesta itu. Di semesta ini nah, hening itu energi tertinggi. Tertinggi itu. Ketika pian hening itu naik energi pian tuh. Semua daripada diri pian tuh naik gitu. Tapi kalau pian resah, turun itu, down itu energi itu. Itu yang dicari-cari orang-orang dahulu tuh, itu yang dicari orang. Kadanya nang lain-lain pang, bukan nang dicari nang ilmu-ilmu teori, ilmu konsepsional, ilmu-ilmu yang berbau-bau filsafat. Padahal filsafat, teori, konsep, susunan-susunan daripada konsep itu berasal dari sebuah empiris, pengalaman. Nya kawa pang mengenal mun pian kada berjumpa dulu. Orang yang mengenal itu meraba, tapi kalau berjumpa itu sahih, itu kamalul yakin. Pasti mengenal mun berjumpa tuh pasti pinandu, iyalah kai lah, guru lah, pinandu kalau mun berjumpa. Amun pian kada berjumpa, kayapa mau pinandu, kayapa mau mengenal? Berjumpa, cara berjumpanya harus mengalami kalau. Nah. Mengalami inilah yang dikatakan jalan spiritual. Spiritual itu bukan berhubungan dengan nang gaib-gaib. Spiritual itu tentang keadaan kehidupan kita, keseharian kita, nah tuh pelaku spiritual. Sedangkan nang berhubungan dengan nang gaib-gaib itu bukan spiritual, itu supranatural, mistik, macam-macam sambatannya, klenik tuh. Pian silahkan teliti ja. Yang ulun sampaikannya apakah filsafat, apakah empiris kah? Sebuah pengalaman kah? Nang melihat, nang mendengar ini filsafat lah. Ada filsafatnya lah. Cari pang. Komen di kolom komentar ini nah. Ulun kawa nunjukkan filsafat. Contoh. Sayangnya ini media sosial, jadi anu ulun terbatas. Apa, tunjukkan ulunnya terbatas. Sebuah triplek, sebuah triplek bila ditaruh di, ulun menggunakan bahasa Indonesia lah, kalau sahabat yang di sana kada ngerti kan, ada berbagai komentar gitu nah, karena ulun terbiasa dengan bahasa Banjar. Sebuah triplek ditaruh di atas disebut pelapon, ditaruh di lantai disebutlah lantai di bawah, ditaruh di dinding disebut di sini, disebut di dinding. Nah, sekarang ketika zat Allah Ta'ala itu diletakkan pada manusia disebut pian ngarannya lah. Zat Allah Ta'ala itu ditaruh di air disebut air, ditaruh di pohon disebut pohon, ditaruh di binatang disebut binatang, ditaruh di tanah disebut tanah, dan lalu anggapannya seluruh semesta ini. Lalu apa? Filsafat itu gugurnya. Itu kayak itu filsafat. Oke, yang melihat, yang mendengar itu pang, yang mengadakan semesta serta wujud pian nih dari mana tuh? Pian kada mengalami, mun kada melihat, kada mendengar, ada harapan kamu nah. Kada bisa mengalami pian. Pengalaman itu dari nang melihat, nang mendengar. Adanya semesta ini serta diri kita nang pecungkungan-kecungkungan ini, yalah, kayalah, guru lah, itu dari nang melihat, nang mendengar. Artinya apa? Menuju kepada perjumpaan, menuju kepada pengalaman, mengalami. Nang disampaikan banyak-banyak-banyak beredar ini kan itu semuanya filsafat, teori, konsepsional. Nah, takacak filsafat lah. Nah, takacak filsafat tam. Nah, kasihan aja nang sudah bulik-bulik nih nah. Tabawa bulik ilmunya sampai ilmu filsafat nang bawanya ke alam sana. Dimintakan orang pertanggungjawaban diri kada sempurna. Yang seharusnya diamanahi sudah dari awal itu nang melihat, nang mendengar. Dan ingatlah ketika Aku menjahirkan engkau dari sulbi bapakmu, mengeluarkan engkau dari sulbi bapakmu, dan Kuberi nang melihat, nang mendengar, serta hati nurani, wadah tajalinya ilmu pada diri pian-pian itu nah. Nampak lo sudah, nampak, jumpai itu, alami itu dalam keseharian pian. Nang tahu tu nah ditaati, dipatuhi, di situ pian makamnya dapat takwa, di situ makamnya dapat qanaah, tawadu, nampaklah sifat sidik, amanah, fatonah, tablig. Nah, itu yang memancar ke semesta nih nah. Lalu dipadahkan rahmatan lil alamin. Disebut kada disebut sudah bergelar Muhammad, disebut kada disebut sudah kenyataan Allah. Ada pengakuannya lagi lah. Tinggal begawi pian. Hah? Becari, membari makani anak bini. Hah? Masya Allah. Inilah yang hak yang ulun sampaikan ini adalah yang tersirat, bukan yang tersurat, bukan dalil melainkan majlulnya. Nah, karena dalil itu berasal dari majlul. Karena yang tersurat itu berasal dari yang tersirat. Alam semesta ini beserta diri batang tubuh kita ini berasal dari nang menampakkan nang mana, nang melihat, nang mendengar, nampak diri ilmu pada diri pian, bertajalli pada nurani pian berkalam. Kenapa tuh kada dipatuhi? Kenapa kada diasi? Kenapa kada ditaati? Sehingga kalau kita kada menaati, kada mematuhi, lihat ayat Quran, buka surah Al-Baqarah. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adzabun adzim. Makanya urang nang kada mematuhi itu mangaramputi urang lah kena, mendustai urang lah, membunguli urang lah, lahirlah resah, gelisah, gundah gulana, benci, marah, pasti tertutuplah, pasti terhijablah, pasti terdindinglah nang mendengar, nang melihat itu, serta ilmu pada diri pian tu. Makanya di Quran itu disuruh aqimis sholah, aqimis sholah. Nah, inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Nah, itu mencegah keji dan munkar. Lalu kita disuruh apa? Innallaha yuhibbut tawabin wa yuhibbut mutatahhirin. Innallaha yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Nah, surah Al-Baqarah jua itu. Sesungguhnya Allah itu menyintai dan menyukai orang-orang yang bertobat dan mensucikan dirinya. Cara mensucikan diri dan bertobat tuh kayak apa? Nah, inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Nah, jalannya sudah. Nampakkan bujur-bujur di diri nih. Diri ini sudah nah. Kada lagi disebut tubuh, diri ruh, diri cahaya. Ya Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ahmad minallah, Muhammad aminullah, rahmatan lil alamin. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad Nur Syarifah, sholli wa sallim ala Sayyidina Ahmad Nur Wasitah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad Nurullah, sirri wa sirri, sirri fi sirrillah. Allahu asma wa sifati. Salamun qaulam min rabbir rahim. Asal tiada, kembali tiada, asal diriku lenyap kesudahannya. Apalagi yang kita cari dalam hidup nih? Tinggal diriodahakan, tinggal kita praktekkan di dalam kehidupan kita masing-masing, baik di dalam aspek rumah tangga, aspek pekerjaan, usaha, sosial, budaya, dan lain-lainnya. Beragama dan berbangsa, khususnya kita Nusantara. Itu. Mungkin ini aja lah pada kali ini yang Bang Said bisa sampaikan. Mudah-mudahan ini bisa bermanfaat dan mudah-mudahan ini menjadi sebuah pemahaman dan pengertian sehingga untuk jalan mengalami dan perjumpaan kepada diri hak atau diri sejati. Dan benar-benar memahami, mengerti tentang jati kehidupan kita ini yang sebenar-benarnya. Ya Allah, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Zal Jalali wal Ikram, la ilaha illa anta, nas'aluka an tuhyiya qalbi binuri hidayatika ya arhamar rahimin, ya Halim, ya Alim, ya Aliyu, ya Azim. Innama amruhu iza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Ya Allah, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, la ilaha illa anta, nas'aluka an tuhyiya qalbi binuri hidayatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, la ilaha illa anta, nas'aluka an tuhyiya qalbi binuri hidayatika ya arhamar rahimin, ya Hayyu ya Qayyum, ya Latifan bil khalqi, ya Aliman bil khalqi, utubina ya Latif ya Alim ya Khabir. Kabul, kabul, kabul. Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wal mu'minina. Amin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Summassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam cerdas selaras, salam satu keberadaan, salam cinta kasih dan sayang semesta. Rahayu, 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 dingsanak ulun, sahabat ulun, sabarataan kesemuanya, seluruh Nusantara yang terdalam dari bangsa ini. Bang Said mengucapkan banyak-banyak terima kasih atas perhatiannya dan atas waktunya kepada channel ini. Semoga para sahabat kesemuanya mendapat berkah, syafaat, hidayah, serta rahmat dan keberlimpahan semesta. Amin, amin, ya rabbal alamin.